Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Yesu Khristu mfumu ya mtendere, m'busa wabwino, m'busa amene amatitsogolera, Yesu Khristu amene ndi m'bale wathu, Yesu Khristu amene ndi mbuye wathu, Yesu Khristu amene adzatiweruza. Lero mu mpingo mwathu tikuchita chaka cha Yesu Khristu mfumu. Chaka chimenechi chimayimira zinthu zingapo. Poyamba ndikuti tikufika kumapeto kwa chaka cha mpingo. Motero la Mulungu limene likubwera lidzakhala la Mulungu loyamba la Adventi mu chaka A. Tikubwereranso ku chaka A. Chachiwiri timakhala tikutseka chaka cha chipembedzo. Koma chachikulukulu mpingo umafuna tisinkhe za utsogoleri komanso ubusa wathu, makamaka ife mbalina unkhosa wathu titha kutero. Fa mbalina ndife abusa, mbalina ndife nkhosa. Anyamata azomba Catholic Secondary School amati box 2 adayimba nyimbo amati mfumu yathu ndinu Yesu, ndinu Yesu, ndinu Yesu, mfumu yathu ndinu Yesu, nkhoso yathu ndinu Yesu, ndinu Yesu. Yesu ndi mfumu yathu, tiyilole izilamula. Mawu athu oyamba akuchoka m'buku lachiwiri la Samuel mutu wa 5 ndi 1 kulekeza 3. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Sheila Jana kuchokera ku St. Patrick's Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Chilimbi chathu makamaka cha Salimo 122 tikunena kuti ndidasangalala pamene adandiuza kuti tiyeni tipite ku nyumba ya chauta. Ndidasangalala pamene adandiuza kuti tiyeni tipite ku nyumba ya chauta. Mapazi athu akhala akuyima mkati mwa zipata zako iwe Yerusalemu. Ndidasangalala pamene adandiuza kuti tipite ku nyumba ya chauta. Mawu athu achiwiri akuchokera mkalata ya Paulo yolembera mpingo wa ku Kolose mutu wa 1 ndi 12 kulekeza 20. Iye adatilowetsa mu ufumu wa mwana wake okondeka. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Amartha Chauwa kuchokera ku Gidime Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mthenga wathu wabwino ndi monga adalembera Luka mutu wa 23 ndime ya 33 kulekeza 43. Amene akutiwerengera mawu a mthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku St. Peter and Paul na Tenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu a Ambuye. Mawu a m'buku lachiwiri la Samueli. Pa nthawi imeneyo mafuko onse a Israeli adasonkhana kwa Davide ku Hebroni. Adamuwuza kuti, ifetu ndi inuyo tili magazi amodzi. Kale Saulo adakali mfumu yathu yotilamulira, ndinuyo amene munkatsogolera Aisraeli ku nkhondo nkubwera nawonso. Ndipo chauta adakuwuzani kuti udzakhala m'busa wa anthu anga Aisraeli. Udzakhala mfumu ya Israeli. Choncho atsogoleri onse a Israeli adaza kwa mfumu ku Hebroni. Tsono mfumu Davide adachita nawo pangano pamaso pa chauta ku Hebroniko. Ndipo anthuwo adamusoza Davideyo kuti akhale mfumu ya Israeli onse. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri a malemba oyera. Mawu a mkalata ya Paulo oyera kwa Akolose. Ndipo timapemphera kuti muziyamika Atate amene adakuyenezerani kuti mudzalandire nawo madalitso onse amene amasungira anthu awo mu ufumu wakuwala. Adatilanditsa ku mphamvu za mdima wa zoyipa, nkutilowetsa mu ufumu wa mwana wake wokondedwa. Mwa iyeyu Mulungu adatiwombola, ndiye kuti adatikhululukira machimo athu.
Khristuyo ndiye chithunzi chenicheni cha Mulungu wosaunika. Iye ndiye mwana wake woyamba, wolamulira zolengedwa zonse. Kudzera mwa iye Mulungu adalenga zonse, zakumwamba ndi zapansi pano, zooneka zonse, mafumu, akuluakulu, aulamuliro ndi amphamvu ena onse. Mulungu adalenga zonse kudzera mwa iye. Zonsezo adalenga iyeyo. Iyeyo analipo, zinthu zonse padalibe. Mwa iye zinthu zonse zimalumikizana pamodzi. Iye ndiyenso mutu wa mpingo, thupi lake. Ndiye chiyambi chake, woyambirira mwa owuka kwa akufa, kuti pa zonse iye akhale wopambana ndithu. Kudakomera Mulungu kuti umulungu wake wonse ukhalemo mwa Khristuyo. Mwa iyeyo Mulungu adafuna kuyanjanitsanso zinthu zonse ndi iye mwini, zapansi pano ndi zakumwamba. Adachita zimenezi pakudzetsa mtendere, kudzera mwa imfa ya mwana wake pa mtanda. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mbuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Anthu ena onse adayimirira pomwepo nkumaonerera. Komanso akulu a Ayuda ankanyogodola nkumanena kuti adapulumutsa anthu ena, adzipulumutse iye yekha ngatidi ndi mpulumutsi uja wa Mulungu adamusankha. Nawonso asilikali adayamba kumseka, adadza pafupi ndi iye nampatsa vinyo wosasa kuti amwe, adati, ngatidi ndiwe mfumu ya Ayuda, dzipulumutse wekha. Pamwamba pa mtanda panali kalata yolembedwa mChigiriki, mChilatini ndi mChiyuda. Mawu ake anali akuti, uyu ndi mfumu ya Ayuda. Chigawenga chimodzi chimene adapachikidwa nacho chidayamba kunyoza Yesu nkumanena kuti, aha, kodi iwe sindiwe mpulumutsi olonjezedwa uja? Udzipulumutse wekha ndife tomwe. Koma mnzake uja adamudzudzula nati, kodi iwe sukuopa ndi Mulungu yemwe? Chidziwirecho nawenso ukulandira chilango chomwechi. Tsonotu ife tikuyeneradi zimenezi, tikulandira zolingana ndi zimene tidachita. Koma awa sadachite cholakwa chilichonse. Ndipo adati, inu mundikumbukire mu ufumu wanu. Yesu adamuyankha kuti, ndithu ndikunenetsa kuti lero lomwe lino ukhala nane kumalo achisangalalo kumwamba. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Monga ndanenera abale kuti lero tikuchita chaka cha Yesu Khristu mfumu ya moyo wathu. Tizilola kuti azilamulira moyo mwathu. Itatha nkhondo yachiwiri pa 11 November chaka cha 1918 kunali chipwirikiti m'dziko lapansi, moral decay, komanso ndiye chifukwa chokwera mitima atsogoleri analibe mtima oyikirapo luntha pa za umulungu. Choncho society idayamba kudzipanga alienate ndi za Mulungu. Basi ku Europe kudatchuka mtima kuti angathe kupanga china chilichonse pa iwo okha. Moral decay, poor leadership, kunkana Mulungu. Poona zimenezo, Papa Pius wa namba 11 mu chaka cha 1925 adanena kuti tikhazikitse chaka cha Yesu Khristu mfumu, chimene mwazazikulu tizunikira utsogoleri wabwino pakati pa Khristu, pakati pa dziko, pakati pa ife tonse. Lero tikuchita chaka cha Yesu Khristu mfumu ya moyo wathu. Chaka chimenechi monga ndanenera chimatsendera chipembedzo chathu
komanso chimatithandiza kutikumbutsa kuti tipange stock taking. Tayenda kuchoka mu advent ya chaka cha chimene tikumalizachi. Nyengo ndezasinthana. Advent, Christmas, ubatizo wa Ambuye Yesu, tachita Epifania, nyengo yoyamba yapachaka, Lenti, Pasaka, nyengo yachiwiri yapachaka. Mwachitika zambiri. Pamene tikutsendera tidzifunse kuti ndapindulanji, ndakulanji mu uzimu. Chachitatu, Ambuye Yesu tsopano akutikodola kuti tikakhale naye mu ufumu wake. It's invitation for us to enter his kingdom. Komatu ufumu umeneyo sokakamiza kuti ndabwera mufune musafune mukalowe mu ufumu wanga kapena kumati nyengerera ayi. Pamene akuti tana mu ufumu wake amangopereka chinthu chimodzi, ofuna kumanditsatira ine aseze mtanda wake ndi kumanditsata. A classmate anga, Father Mark Gofa, amanena kuti chaka cha Yesu Khristu mfumu chimatikumbutsa zinthu zitatu zofunikira, ndipo amati 3S. Choyambirira akunena kuti chimatikumbutsa kuti tikhale anthu amene ndotumikirana wina ndi nzake, service. Yesu Khristu tikayang'ana umoyo wake wonse adabwera amachitonena yekha, sindidabwere kuti ndidzatumikiridwe, koma mwana wa munthu adabwera kuti adzatumikire ena. Ifenso pamene tikuchita chaka cha Yesu Khristu mfumu tidzifunse kuti mchakachi ndatumikira bwanji ena. Monga mbalaija pa mtanda ndizotheka kuyiphula pa 90, titha kupanga masiku amene atsalawa, titha kupanga masiku amene atsala moyo wathu kuti tikhale anthu otumikirana wina ndi nzake. Chachiwiri, sacrifice, kumapereka nsembe. Yesu Khristu chifukwa timati wansembe wamkulu adapereka moyo wake omwe. Ineyo pa banja panga, mu mpingo mwanga, pamene ndimapezekapo, ku ntchito kwanga, ku business kwanga, ndine munthu amene ndimapereka nsembe kuti anthu ena akhale pabwino chifukwa cha kuvutika kwanga. Kenaka selflessness, mtima odzikhuthula zogwirizana pang'ono ndi nsembeyo, koma zikudutsa pamenepo kuti ndikuchita modutsa muyeso, ngakhale ndikudziwa kuti ndimenera kulandira zina zake. I deserve to be here, but for the sake of others, ndilolera, amati kulepa, ndilolera kuti zina zake zindichokere, ndicho linga chonena kuti ena apeze bwino. Timawerenga m'malemba oyera kuti Ambuye chauta ataona kuti Samueli akukula, komanso ana ake Abija komanso Joel akuchita zosalongosoka. Makamaka Aisraeli ataona zimenezo mmene akukhalira ana a Samueli, adabwera nkutena kuti akachoka madalawa ngakhale tilibe mfumu, koma ife bora atipatse mfumu ina. Ndi adakampempha kuti ife tufuna mfumu, mutipatse mfumu. Ife tufuna tikhale ngati mitundu ina, tufuna tikhale ngati anthu ena, nafenso tikhale ndi mfumu. Zimenezi zidankuitsa Samueli. Adayesera kuwaunikira kuti tufumu mukuifunayo idzakuzuzani, idzakugwiritsani ntchito, idzapanga demand tax ndi zina zotero. Ife tipatseni mfumu. Nde Samueli adapita kwa Mulungu nkukanena kuti Aisraeli anditopetsa kuti akufuna mfumu. Mulungu adanena kuti amvere koma waunikire za zimene mfumu ina idzachitire. Nde adapita nkukasankha Davide, mmene tamvera m'mawu oyamba. Anthu aja kunena kuti inu ndife magazi amodzi, choncho mukhale mfumu yathu. Saulo ankakuzuzani koma pano tikukuvomerani, ndinu mfumu yathu. Ufumu umene Ambuye chauta akukhazikitsa kuchokera kwa Davideko ndi ufumu umene uli okomera onse, ndi ufumu umene uli otonthoza, ndi ufumu umene uli okhululuka, si ufumu wa madyera mphotho ayi. Ifeyo pamene tikumaliza chaka cha mpingo tidzifunse kuti takhala nkhosa komanso mafumu olamulira, oyendetsa otani. Pamene tikawerenga muthenga wa Mateyo amatiuza kuti tikalowe mu ufumu umenewo ndi tiyendere amndende, tiyendere osauka, tiyendere anjala, tidyetse anthu amene ali akusowa thandizo lathu. Pamene muchitira iwowa munkachitira ine amene. Whatever you do to the rest of my brothers and sisters, you are doing it to me. Kopatu mwina timangopanga limit kuzimene timamva m'malemba oyera. Ambuye chauta ine nkuganiza kwanga akapitiriza kuti ndidali mklasi mwako sudandiphunzitse bwino, ndidalowa nsembe yako ya misa sudandilalikire bwino, ineyo ndidakwera minibus yako sudandiyendetse bwino, ineyo ndidali mchipatala Jackson sudandibaye bwino. Ambuye ndiliti tinakuona nakatuza kuti ayi
inetu ndinkakhala ku Chisapo, inetu ndinkakhala ku Hewe, inetu ndinkakhala kwa Chapananga, inetu ndinkakhala ku Muyese. The point is, pena paliponse pamene tilipo, pamene tikuchita zabwino, tikuyichitira ndipo tikudzitsegulira njira yoti tikakhale nayo mfumu yathu mu ufumu wake. Bishop Socrates amalalika bwino pa social media, amanena kuti njira yokalowera kumwamba, njira yokakhalira mu ufumu wa Ambuye athu chauta, ikusowekera tikapezeke tili ndi chiphaso chimene asayinire ndi anthu osauka. To enter the kingdom of God, we need an endorsement letter from the poor. Komatu pamene tikunena kuti tikalowe kufumu kumwamba, tikuyenera tachitire zabwino anthu osauka. Sinkhani yongonena kuti ndapatsa mpunga, ndapatsa chimanga, ndapatsa sapato, ndapatsa zovala, ndapatsa ndalama. Ayi, we should go beyond that. Sinkhani yongotuta zinthu zathu kuti basi paja malemba akutipempha kuti tizithandiza anthu osauka. We should strive for empowerment and equality. Kuthandiza osauka kuzibwera beyond zinthu zooneka ndi maso. Mwachitsanzo, titapatsa mipunga, titapatsa nsalu, titapatsa nsapato, koma sitikuwathandiza kuti pakupita pa nthawi ana awo zidzukulu zawo zidzafike papanda ana athu. Tidziwe kuti sitikuwathandiza mphawi yacha. Lutanthauza chani? Tikathandiza, let us also strive for empowerment and equality. Kunena kuti ngati ana athu akuphunzira nsukulu zapamwamba, tiyesetsenso kuti ana amphawiwo tapange uplift kuti nawonso alandire maphunziro abwino, kuti popita pa nthawi zaka 20, 30, 40 zikubwerazi nawonso adzakhale abwino. Koma timachita ndi chani? Timakondwera kumathandiza kuti ngakhale ana awo azidzangopitiriza kupempha. Tikatero sitikuwathandiza amphawi, tikungowathandiza kuti aone tsiku la lero, koma osati mawa lawo lidzakhale lokoma. So abale, pamene tikuchita chaka ichi cha Yesu Khristu, timulole kuti iye ayendetse moyo wathu pena paliponse. Pamene ndimanena tiyenda kapa galimoto, mgalimoto muziveka kuti amene akuyendetsa ndi Yesu Khristu, zomatamata zabwino, inde umene osuzimu, koma zimayamba ndi zooneka ndi maso. Mnyumba mwathu mumveke kuti ndife amene tikulamulidwa ndi Yesu Khristu. Mmoyo mwangamu ndiveke kuti amene akulamula ndi Yesu Khristu. In other words, Jesus should be all in my life. Komatu anthu pamalada yathu, Ambuye amabwera pamene zatithina kapena pamene Chikhristu chathu sichinayesebe. Kumvomera Ambuye sikumvomera ndi mawu. Timamvomera pamene zinthu zatithina, pamene tili tempted, pamene tikusowekera tichite monga mmene iye amachitira. Ambuye tsiku la lero tithandizeni kuti pamene tikuyenda m'masiku omaliza a chaka cha chipembedzo, tivomere inu kukhala Mbuye wa moyo wathu. Tivomere inu kumakupembedzani. Tivomere inu muziyendetsa moyo wathu. Kuti potero timvekedi kuti ndife anthu a khola lanu. Timvekedi kuti ife mutsogoleri wathu tikutengera zimene inu Mbuye wathu mumachita. Dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen.